Shalom. Tihamu amanami inanami naposobulung do remaja nadong di bagas joroon dohot namad dohoti parmingguon di bagas tabe marhite-hite live streaming channel YouTube HKBP Depok Sada. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Adorak sota mulai permingguta anon pilih paduaho duk supul jamita maduruk tujulu duhita ima songon tali kasih tu amang situa pardiri nahinan udut tusi parhabirangan nong asa tong ma disidiau do opat kantong tujulu di perdulu manong nasa saping ado nasa saping du satonga-tonga so ngonima buah-buah dihita hurian itu hatta tapa ohoma jala tapa sonang marohata tapuk kama parmgiota marede mahita sian bukuede nomor 4 ayat sada sahat tu ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say paeleng mapinggol mutuaw, hapogani paluahonau, say homa gabi dulok batu partano batawad diaw, gabi hutanagoting lao panguluanaw. Ay hodo partano batuaku hian, dohot pangodiaku, jala alani guarmu, say iring-iringommu, jala tugumu au. Tuhodo ali Jahuba, au marhaposan, sayunang mapaurak au, saleleng nileleng na, say palua maau, marhite-hite hati goranmu, haleluya. Martangiang mahita,
Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang. Asi maroham dihami halak nagaleon. Didaho nagogodo musuh nami. Saitalu dohami dibahen ala ni hagaleon nami. Diwaheni hupangi dohami tuho. Say pargugoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaonon ni anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pomodo na torasmo, asa martuaho jalaleleng mangulu, ditano na nilehon ni Jahuba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakkup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripeni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidugugo mahita siad debata, lau mangulaon lau bartu patik nai. Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulaon lau bartu patik ni. Amin. Yesus, lea tu
tima dosata martani yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardausa na dangolon. Ro tujulu ni habang sahabadiaun mi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jojo tuarsay hami ho marhite-hite pikiran. Dohot hata, dohot pambahe nami naruay. Ndang huaolongi hami ho siyan nasa rohanami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa toddi nami, doho nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubayan hami. Di baheni, tamado rimasanmu, jala umammu hami, tuhamatean sisaliling nililing nai. Alay nama porus mahamin waeng tuasi ni roham nagudangi, mangido siyan nasa rohanami, hasesan ni dosa nami sa luhutna. Sayurubi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Panguluhami, dohot ala ni guarmu na badiyai. Ale Tuhan saya si maroham dihami, halak na dangolon. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasasan ni dosata. Satok kiddo hutadikon ho, alay papungupungok kumahomuse, marhite-hite akka asinirwa gudang. Tagan di parpiar-piar ni murukku, hutabunihon boykut serokken maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiyakku ho, ninna jahuba si palua ho. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Tabigi mahatani debata turpuk di hari Minggu sadarion imana tarsurat dia pengelium Matius bid 24 mamuka sian ayat 27 sahat 25. Matius bid 24 ayat 27 sahat 25 tajahama marsikat soring. Naniulana diluat Galilea. Dungi di dalani ibana masadok luat Galilea, lau mangajari diak kaparguruan,
mamaritaon harajauni huhut pamalum nasasahit dohot nanyai ni halak na di sini. Jadi terbarita ma ibana Rodilia tano Syria. Pola di pabuan halak tujolona nasa nahasitan. Kapersahit naragam dohot akka hasonggopan ni akka sibolis dohot akka nasipot bulan ordi akka nasarion. Gabe di pamalum manasida saluhutna. Jadi masai torop mahalak mangihut ibana akka nasian buat Galilea, sian Dekapolis, 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat nadibarian nyaik Jordan. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amin. Tahatidakom mahaporseautai, songon nahinatidakon ni dongata sahaporseaon disadok pertibion rap mahitamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dusan natama palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di perwadia andorak suabubuhan. Ido tuhata natumaun nabernit di panghuman ni silatus nama tetarpajan lebana di hau pinor silang natuat tubanodotoru ngitanom namula mangulu dari patoluhon nama naik tu surgo lahunul tu siamun debata jahuba amanai pargugun naswatu dosani disimai bana pamulak sugut tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adok sadahuria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, dohot diasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugu daging ni halak nang mate, dohot diangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting masa di bagasa sa mingguon, Minggu Septuagesima 10 Februari 2022. Naparjolo tema minggu, guarni minggutta sadarion, ima Minggu Septuagesima, dohot tema tarpasu-pasu do akka namarhaposan tu debata. Bagian paduahon danak nasorang. Nah di hari Jumat 4 Februari 2022 di basa-basa hotu hatta do sada danak boru di keluarga ni amatta
Afon Valentino Damanik, Inata Surya Taruli Sari, Boru Pardede. Inganan nasida Komplek Lipi Sada, Blok A2 nomor 4 Citayam Depok. Nir sada onom tolupulu, wik 10 Getsemane. Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna. Bagian patuluhon, Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion 10 Februari 2022, duk sipul jamita, patu paon nado Padidion Nabadia tu walu dak danak ruas ni huriatta. Bagian paupaton, ruas natabba. Mamuka sadarion, Minggu 10 Februari 2022, gabe ruas ni HKBP Depok Sadama, keluarga ni Amata Richard Daryono Sinurat, Inata Dina Oktaviani Borumanik, Rap Dohot Sahalak Yanakon, Inganan nasida, Perum Kapling UI Barat, Jalan Jati Kuning, nomor G14C, RT 08, RW 12, Tanah Baru, Depok. Nir Sadasia Opat-Opat, Wik Walu, Judea. Nasida Rosian HKBP Kernolong Resort, Jakarta. Bagian palimahon, ruas napilda. Mamuka sadarion, Minggu 10 Februari 2022, Pidda Huriama Sian HKBP Depok Sada, Ima, Naparjolo, Amata Kodrat Benni Fasius Huta Barat, Inata Rizka Melisa Surbakti, Nasida Pidda Tu GBKP Pamulang. Napaduahon, Amata Sahat Marulitua Manulang, Inata Lisnawati Borulu Bagaul, Rap Dohot Tolu Halak Yanakon, Nasida Pidda Tu HKBP Mampang Prapatan. Napatuluhon, Amata Bonardo Roli B Pasaribu, Inata Dewi Sartika Boru Manulang, Rap Dohot 2 Halak Yanakon, Nasida Pidda Tu HKBP Mampang Prapatan. Napaupaton, Amata Brian Wahyu Gultom, Inata Norlis Marlinda Boru Tabunan, Rap Dohot Sahalak Yanakon, Nasida Pidda Tu HKBP Paledang Bogor. Bagian paunopon, pasahaton tali kasih tu keluarga Situa TJ Pardede Nahinan. Di hari Minggu sadarion 10 Februari duk sipul Padidion Nabadia, pasahaton ni huriatta do tali kasih tu keluarga ni Amata Situa Tibbul J Pardede Nahinan, Inata Karla Wehelmina W Boru Napitupulu. Patu paut tado padurungo tujolo di hari Minggu 10 Februari 2022 di Parmingguon pukul 7, pukul 10, pukul 10 dohot di pos pelayanan Arko songon tadda holong di Pakkobasion Nasida Saleling di Ngoluna. Bagian papituhon konven pendeta. Di hari Senin 10 Februari patu paon nado konven pendeta distrik 20 Deboskap Maringana di HKBP Sukabumi. Bagian pewaluhon pertangyangan wik. Pertangyangan wik na di patupa di hari Rabu dohot Kamis na di bagas di ruas masohot majo. Jala patu paon nado pertangyangan ganup hari Rabu pukul 10 sia Maringanan di gereja dohot marhite live streaming. Bagian pasiahon sermon parhalado. Mamuka hari Selasa 15 Februari 2022 sahat tutiki si Totopono dope sermon parhalado HKBP Depok Sada di Patupa marhite Zoom meeting. Mamuka pukul 10 sia WIB. Bagian pasapuluhon pertanyaan manang sermon kategorial. Pertanyaan manang sermon kategorial remaja naposo parupuan inahanna dohot lansia. Mamuka hari 15 Februari masohot majolo satu tiki na sitotoponon dope. Bagian 10 sada rapot tim SOP. Di hari Jumat 10 Februari 2022 pukul 10 sia WIB patu paon nado rapot tim SOP Maringanan di konsistori lantai 2. Tiktingon ma songon undangan resmi. Bagian pasapuluh 2 hon
tikting naso jinahaon, dohot barita perhepengon, tajahama di warta jemaat elektronik, na pinarade ni huria, marhite kode respon cepat, manang QR code, naung adong digandup bangku hudulat tabe, dohot marhite grup WA kelompok pertanyaan tabe. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan minggon, saya di pasu-pasu tuhat tamay tau sangap di goarna. Muli tapasahat tu debata merede mahita se bukuede nomor 720 ya mamuka sana sada. Nang marasinondang uluku diigil Jesusi, manang diri ape au tatang uingoti, tiur masinondang ido diigil di Jesus, tatang panondang do tutu, ikon hobas mangurupi akan agalei, jala berjuma kobasi songon tuatai, tiur marsinondang ironi ingin di Jesus, tatang marsinondang panondang do tutu. Tuhan urupi mahalu saja galaki, asal marsinondang aku onai diuki, tiur marsinondang ironi ingin di Jesus, tatang marsinondang panondang do tutu. Nang olotku Tuhanku saleleng ngoluki, sogot di sugo endekku pasangan Tuhanku, tiur marsinondang ironi ingin di Jesus, tatang marsinondang panondang do tutu. Nang marasinondang uluku diigil Jesusi, manang di dia pe au tatang uing
ini debatana sunguruk sia saluhut naroha. Ima mangaramu tiak hati do pikiran muna, tibagasa Kristus Jesus tuatai. Amin. Horas madita sudina. So lima lang di ruas ni huriata, napai tiu perminggota dibagas marsada-sada, do kainganan nasohaguaran. Horas malang di hamus sudina. Hatani debata turupuk jamita di mingguta sedarion, imana tersurat di Jeremia 10:7. Mamuka sian ayat 5 rodia 10 songonom mahatana. Songonon do hatani Jahuba. Marjea mabawa namarhapo satu jolma. Manang tubulun ni botohonna. Gabi di pasurut rohana sian Jahuba. Songokalak perbahudung di tano nama hiang duibana. Daktagamon idaw na ro na ringkani. Jalamaringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan. Di tano nasim naso hinudulan ni halak. Alay mertua mabawa na marhapo satu Jahuba. Jala Jahuba haburusan na dibahin. Tudos duibana tuhau na sinuan di topi ni batang aek. Jala majarar urat na dilabung batang aek. Jaladang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulung na. Jaladang holsoan ibana di tahun haraharon. Jaladang macohot marperbue. Tung na akal situ tudo rohani jolma. Jalana ganggu. Tung isema na tau maduduisya. Au Jahuba do si dodo roha. Si uji pia-pia. Jala mangalehon tu kanup jolma. Hobar tu dalanna. Hobar tu perbue ni pabahenanna. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hantana hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Niti kimar porang halak Palestin do bangsa Israel. Do kehe si Goliat godoromma sude bangsa Israel. Termasuk Raja Saul na pinabaki ni debatai. Buasa dohok ganggu Raja Saul aladang marhapo sabi mana tu Jahuba. Jalan macai balgado rohani halak Palestin naik komolang nasida di parporangani. Danga dong benaboy mangalo kami. Ayadong pangulo nami, panglima nami na luar biasa, ima si Goliat. Alay suharro sad na pinikiran ni Jolmay. Gabi disuruh debatado malim hatihay si Eli laho manopot anak isi Isay. Gabi diutus ima si Daud. Parmahan. Jala ditik jongjong si Daud. Lau mangadopi tot tangani mangalo si Goliat diparekeli si Goliat do ibana jala diparekeri bangso Israel. Natuk suadong beharoa. Aka panglima perak sia tonga-tongan Israel si bajolo muna mangaluau asa suruh muna dana bajar-bajar. Bajar do pe Raja Daud amanak si Daud hati kai. Jala senjatana abalang. HP si Goliat, dia memakai semua persenjataan yang mutakhir di zamannya, yang paling canggih waktu itu. Alayahana terjadi nga sudah hitam mamboto, aha di ujungna. Taludo si Goliat nagugui. Na mabuat senjata na lengkapi, dibain si Daud na bajarido pe. Jala na marsenjatahon abalang, holan batu na met-met. Gabe mate do si Goliat. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, kurang lebih tahun 1967, peperangan yang demikian dalam versi yang lain diulangi lagi dalam kisah perang 6 hari. Ketika Israel yang baru merdeka itu mau diserbu oleh negara-negara Arab, yaitu gabungan dari Mesir, Yordania, dan Suriah. Kira-kira 10 tahun dope naung merdeka bangsa Israel. Tahap konsolidasi dope, pembangunan dope di dia. Alana tanggal 14 Mei 1945 dideklarasi merdeka bangsa Israeli. Tahun 1947 tanggal 51 tanggal 10 Juni disimak porang onom hari. Sejumlah ni penduduk ngapasti talu halak Israel. Siatorop ni aka angkatan bersenjata, pasti do talu bangsa Israel.
Sejumlah ni persenjataan, kapal terbang di Mesir hadikai, salah satu negara nabalga manasida di daerah Timur Tengah waktu itu. Demikian juga tank dan semua persenjataan-persenjataan. Dari segi jumlah dan perhitungan dan analisa ahli strategi militer, pasti Israel akan kalah. Alayahana terjadi, sejarah membuktikan Israel memenangkan peperangan itu, perang 6 hari dipimpin oleh panglimanya yang sangat terkenal. Gak bisa itu juk dipakai ke Badit buluaha, Mosa Dayan. Ala ado guarra mertali-tali saya da butini saya terbuladong akan nagarang Badit saya bayam masongoni maniru si Mosa Dayan. Hamwa kamanami doho inanami ahmana naing berengot tadisi mulak nakitu sejarah ni Raja Daud. Mulak tu perang onom ari ima antara Israel melawan Mesir, Jordania dan Suria. Jala sahat tita tuturpuk tahun naing dipaingot tita. Dang boy hape iba marhapo satu jolma. Dang boy iba marhapo satu gogo niba, tu pikiran niba, tu harta niba. Dang boy marhapo satu portibi di bagasa permuluanon alai ikon holan marhaposan tujahubado kita. Didokon diturpuk tau bolo marhapo satu jolma macai ngerido. Songon halak perbahudung di tano nama hiang do ibana. Bolo di hati Indonesia diroki seperti semak bulus di padang belantara. Songo perbahudung di tano nama hiang. Ujung tersendiri tidak akan mengalami datangnya keadaan baik. Dangadok tagamon idaonna nadenggani. Bolo marhapo satu jolma dak tagamon idaonna nadenggani. Dia akan tinggal di tanah angus di padang gurun, maringana di bana di tanah bakal-bakal nasim nasohia diingani jolma. Begitulah penderitaan yang hanya bersandar kepada diri sendiri manak tu jolma. Alani i lamadalani ngoluta unak tapangasaho pikirata. Alaniaha dak sude boy tapi kiri na manguluong. Boy do tapi kiri sude na mangulo na kamang do tamina. Dan tidak semua dalam kehidupan seperti yang kita rencanakan. Sakajodo penamaulan. Marga Siregar rona saya martadak tu itu ano burgul tomon. Adong dongan-dongan di marga Siregar o marga Sitanggang. Gabi marga Sitanggang itu na saut. Hape holan dapat taru-taru kinado Sitanggang o. Ngasuhari tu pikiran. Halah hidup dua-dua. Majaga rongit do Sitanggangon istilah ditoba. HP gabe itu Sitanggangon jadi. Ada banyak kisah seperti itu. Adong domse dia kana marsita-sita. Saya naik polisi do sita-sita na saya naik polisi. Alai gabe padita di mana. Alai adong do saya naik marsita-sita gabe polisi. Gabe padita. Di ujung na gabe. Padita di mana. Songonido suhar-suharro akana di perdalanan ninguluton jaladang boy tapi kiri saluhutna. Alanido asay rokon di poda tulu ayat 5 poda tulu ayat 5 unang marhapo satu jahuba mahosian nasaroham unang marpangusadean tu pikiranmu sendiri. Ay jujud do hita susay bay pikirata. Akana tua-tua susah bay pikiran na taringot tu anak kona, baru anak ko diujung na. Baru ano sita-sita niyo. Alay duk sikola dung marumah tangga ke anak kona, tong dope, saya dong dipikiri. Saya susah dope, ipikiri mamuse? May pikir hamu akana tua-tua noy, kanong lansia? Lima. Anggotungi, hupikiri doi, tu pahoputa siap pudani. Dakolak pahopu siap pudani pikiri. Habeboy do pikirat tay menyelamatkan dia? Tidak. Maka sekali lagi jangan bersandar kepada pikiran sendiri. Karena tidak semua dapat kita pikirkan. Dan pikiran itu tidak akan pernah menyelamatkan kita. Karena apa yang kita pikirkan sering sekali hanya mengkhawatirkan, memberi kita rasa takut. Atau ngasih bainotasi marhapos satu jahuba. Na mangihut unang marhaposan tu gostong ni botohon tu gogota sadiri. Alaniaha
bulu gugu hita, adong do penaggugu siya kita. Bulu sa itapangasaho gugut ta, sa tokid doy, terbatas doy. Alanido asaidok si Paulus tu si Timoteus. Latihlah dirimu beribadah ninna di sada Timoteus 4 ayat 7. Pasomal-somal madirim tu hadaulaton. Karena apa? Latihan badani terbatas gunanya. Tetapi latihan rohani berguna untuk segala hal. Tung jago pe marmosak, jago marsiranggut, anggo masuk umur ratu 50 tahun, mulai ibadah rematik, mulai ibadah asam urat. Alani tung 50 do 100 jurus di boto, anggo sugugobe holi-holina, jala bolo unga asam urat, tuk subui pangasahonon na jurusi, dan melebai. Karena itu terbatas rupanya kekuatan gostong di botohon, unang merhaposak kita tusi, jala lobi siani, adong ngope nagumugo siak kita. Tui sedo hita merhaposan, tu jahuba. Si gostong botohon, dui no biar. Kado hudongani sahalak pareman. Kebetulan abakku meramarang diopung nami. Najulo do di mana anggota si Hercules ninna di Tanah Abang. Jala tiking ulunai bolo lawi batu si asal nidok warra memang turbursubido alahi. Alahi ame dongani yau di perapatan Coca-Cola, ladong di daerah Cempaka Putih. Najulo musim do berisia kapar kampak merah ninna. Jadi ala saya marisa imana mobilon otikia kasani mobil laun ibuka hubukan yang yaus bisa habis. Siap jabu habrohatan nami rak pola do ibana alai saha isi tutup kasamian gihinna. Adak pola boy ya bangi aina pultong hosak kuibain timus ni sigaret mi. Adak sabi no tobe nakahana masa erono nakahon ni pamati hita inde mana. Jala hudul pehami bolu hudul ilapo sai itor hudulan na strategis dibuaton. Na itor mangadop tupitu nadong laba-laba panibungan. Na sa upamanak-manak do 3 hali. Jay husuk-husuk ma akadongat tubu. Ay buha sa songoni ibu labangi. Bah managamara do ganupari sa diarwalo ido turu si bereng ido sa say mo maributin inin na. Bahu pikiri ma utabo do hape na songonau danggos tong motohokku dakku boto marmosak alay tung dia pe hudul duau amad do hulala toy ma sa guru jahuba do ay sook si pangasahonot ton gogo. Maka orang yang mengandalkan senjata dia akan ketakutan dengan senjata. Patut do hape dok Tuhan Yesus tu si Petrus, ahay dok tu si Petrus. Petrus pasaruk podang mi. Ay mate sitahon ni podang go nasa namanitak podang. Yang mengandalkan senjata akan ketakutan dengan senjata. Satu sonari saya mabir turus Amerika, dang binoto na propaganda politiki, mabir tu Korea Selatan, mabir tu Iran, duhu aka landa asing, mabir tu Cina, HP alahido na puna senjata na paling mutakhir. Yang mengandalkan kekuatan, yang mengandalkan senjata, dia takut dengan itu. Unak tapangasahon. Unak tapangasahon kamoraon. Karena harta tidak dapat membeli rasa aman. Tuk tabay peditipita 20 CCTV, ito karita he, samulai harbangan sahatu sudeda akadong bilu nadong di bagasca, tarasa taboy taminitor boy, alay adiga so pipit tita, adiga so tarpodo pita, aha malabani bulu tarpodo makapajaga, disido parroni panako, maka rasa aman tidak dapat dibeli. Tidur yang nyenyak juga tidak dapat dibeli, apalagi hosa dan bui tuhoron. Maka jangan pernah mengandalkan harta kita. Na mangihut unak tanggarhon torop ni partubu. Jangan bersandar kepada banyaknya orang. Terutama ma di nama no Tuhon hasitongan songoni nang lau merberita nauli unak kita jolo tabereng ahado hata torop. Karena kebenaran itu adalah prinsip, bukan soal apa kata orang banyak.
Hamu kamanami do inanami omma paru kilo ni ha Kristinon nuaeng. Nunga gabe tarbuah-buah kita, ahana masa digagat ursa ninna di hata Batak. Baina masa imaniula. Hape hata ni debata idok si Paulus di Rom 12 sadei unang masa robak kamu do portibion, alai gabe baru mahamu nung mubah pikiran muna. Diubah oleh Roh Kudus. Maka menentukan kebenaran juga jangan kita sandarkan apa kata umum, ai bergeser waka kebenaran. Alaenggo hasitongan ni hata ni debata, tuk somuba doi natwari sadarion sugut rodi saliling nililingna. Holan di pergesera budaya peta bereng gudang do na bergeser. Dangi do kamang do tamuinang. Anggo na jolo si tokka do makatahatai parumae tu si matua doli. Ito tahe? Innahamu inang inna. Ido sa ido si jurtul hulik-kulingas sanay, ala holan opung ngay, ay nga matua dang boy memang obak holan opung ngay di jabu. Baru tubuh-tubuh parumain nay. Hira sa minggu do pedat danahi sorang. Alaya lanok sadari manepak dang makatai gabi markulik-kulingat sa do. Opung ngay do parumain nay. Parumain nay di bilut, di kamar. Bau pungai di luar di kamar itu, alai marhulik-kulik kaca halahi, tak tu parumain nay hatanay do. Tu isi dedok kon ilamang isi jurtuli, tu paho punai do, habis seminggu do besorang. Hulik-kulik kaca paho pukuh, nama tau natong. Ro parumain nay, i kamar, subang do makatai verbal buti namar sima tua buru. Namar sima tua doli tu parumain. Ro parumain nay, aca nimu tu opung mi, anakku inatong. Toriya lusio pungai mamuse gatung marniang pahopukuh ninna. Ya lusi natai balia imu amang inna tu anak kono. Baik kamu jo. Alai di perkembangan ni dalan sahatu zaman sahatu saunari nunga godak sima tua doli nuaeng mangguari parumaen. Rosmala tu sojo hoi na do tu parumaen kan. Rosemary inna tu. Maniurinna. Jalan daud cabo adong dope hubereng bolo nuk tarpasu-pasu. Amin, amin, amin. Holangin na. Tormat si jalangan. Itor si matua doli do magumba paruman na. Oras may nang. Oras ma inna. Mau lihatnya may jahuba inna roha. Itu perkembangan budaya. Tetapi dalam hal prinsip-prinsip kebenaran juga ada yang digeser dalam kehidupan kita saat ini. Anggota nira dak pola buah ala bolu sinuku na toksima tu adulinai nuk balik arina nuk sai pestai so na taburo pajalangmu di parumetai amang narehain ingon ai buah ramak paditain na ai so na torcipika-cipiki do hubere ngamang ai do mang ai ngowangga burupi akhirnya burusya kang aku nama wangga pinna holo matutu mau liate mai jahuba ngalam solhot na roha. Nah, kalau kata umum itu sudah biasa. Sebatas budaya di sana oke, tetapi soal prinsip-prinsip kebenaran kita harus mengatakan tidak. Salah satu perjuangan orang Kristen Batak secara khusus HKBP saat ini soal kekudusan rumah tangga, itu harus prinsip kita selalu berpegang mengatakan apa yang dipersatukan oleh manusia tidak dapat diceraikan oleh manusia. Jauh ngadong alasan dihita ada tiba kacitan si pature-tureo terus. Toy mainang, tauma, hodo mamiliti. Tuan anak iba, babel-belo ni mana? So kasiam, adong do itom. Bolo tu itom, iba anak ihalak songoni, buat do perasaanmu. Una ngatong berpihak kita te. Eka jod do hita da ngadila kamang do tamirang, namar hela do namar parumain. Itu tahe? Bunang murukang utuaw. Aladok cerita songono, ngeh hujamita hodi hitai. Lao sahalak na tua sa kuta sa porsia sa luban nabigu tu pangarat tuanon. Ala sorak pahupuna si anak-anak, siya boruna. Hela nomar kasi right. Sa minggu do sa kapna. Alay gabi to luminggu maneson. Mulat may mana suku-suku sude dongan nakaparari kamis. Ay nahibat mabuhupang opis pergulan na anggo hatam sa minggu hinaddo. Ay wabay no puang molate may jahube sa dito bihelataw. Aso sudah musia dah bana berzua ke latai sahak manian bah
Saya dipasu-pasu di batama. Ay wahara bursudan na. Baisido bursudan ya. Labok turu selatain na. Ay las rohana pa bereng-berek kelanay. Siya mulai manapu, mga lopa, manulangi parumain naon, manusi, sude diulah helanau siraiton. Jala saliling ijabu ni helanay holangi do edena. Marolo po, lopton diki, sa mana doato. Tep may piga-piga bulan na naing ronay law, may mana tu Surabaya. Ima tu jabu ni anak na. Tubuh ma, pahopu na siya parumain. Allah hola piga hali do dipangido niyon parumain na yun, anak nga ola mga leon, mabuat tes. Nasay marsakibana. Tungi parhatoba dua anak kon narohana. Sa minggu hinani ba na si tuluare termulak. Ay wasa termulak ko si pargulanin na. So boto ko ang acik na mangulod da ba? Ida na wasa. Tung anak ko si nomor 2 no moto po para nilopun na. Ay wasa lomo-lomo ni boru si adonangin na bolhodok no boru na murukam. Lomo-lomo ni boru adonangin do to anak ki suru-suru do ko ang. So sudah manjana iko sulak-sulangan ni mau bi so binoto bet na boy boru nangakakinado ina itabay da bimse. Itu juga ketidakadilan Bapak Ibu. Alani dalam ukuran kebenaran juga jangan kita mendengarkan apa kata umum. Alani mula kita tuson marhapo satu Jehovah. Bolo marhapo satu Jehovah wairokon seperti pohon yang ditanam di tepi air. Tidak pernah kehabisan sumber hidupnya karena dia dekat dengan sumber hidupnya. Jalanan luar biasa dak pola marsakibana laspe matanyari. Aka jolma na marhapo satu Jehovah tak pola unggodang ungutungu nido paru kiloni nak perosio mikron. Ay hebat do. Unggogo do hita martang yang alewalo unggogo holsota mabiya riba sena. Jala hebat na ubir jolma tu gereja daripada tu pasar. Ay bolo di pesta binereng dope postingani. Sekarang kiri ye inna dope. Nah, anak pakai maskeri. Ke kiri, na sampai mentok tu temboki. Na buado naik kamion in naroha. Alay bulu margarita sa itoradong do, hati-hati hamu makpadita. Unang gabi ala na margarita jol mamarsahiti, na itoriwe ay bamusi secara pribadi. Ama nga matahon, nahibat mo naroha. Tu Jehovah mapasaha nga nang ningon niya. Dang nasoriko marjaga, tetapi apa yang mau dikatakan? Orang yang percaya kepada Tuhan seperti pohon yang ditanam di tepi air, panas itu pasti ada. Persoalan hidup pasti ada, tantangan pasti ada. Ala neneng dohonon na, danggabe paru kilo persoalan ini, danggabe kopitina lau pamateo kita, bolonau tikina di si tikina to. Airat do hita mga dopya ka kopitia te. Alay dang borhat tidak, dang namadok no jago hita daw. Alay di luas debatado pihita laho macarita ho songonoma masa Covid. Maka orang yang percaya kepada Tuhan dia tidak khawatir apapun persoalan hidup. Dia tasongon hidup pada ngulual tamereng ma bolo tajaha di 2 Musa 10 tului dan dibuan debata bangsoi merdala sia tano ni halak Midian nak pesiani no jono dalan no jono nian laho tu Kanaan. Alay dibuat donasida merdala payutihut laut Arum. 40 tahun. Jala nak pedebatana mabuan ada siang dan malam kehidupan. Tetapi kita melihat kemudian ada lanjutan bacaannya. Walaupun ada siang dan malam, bangsa itu tidak pernah bisa berhenti, tidak pernah berhenti berjalan. Karena apa? Tuhan senantiasa menuntun mereka ketika siang dengan tiang awan dan ketika malam dengan tiang api. Maka mereka dapat berjalan siang dan malam. Ahanan yang dohoronna, sahid, arsak, aturafaro nadong dobe. Alay si pangano ditikina di leon domanna. Jala toktong dilinggomi Jehovah nasida. Songonima akajolma namar haposat tu Jehovah. Jala na paling luar biasa tetap berbuah. Toktong marperbuwe. Dang ditiki sonang. Alay yang guna daw siya Jehovah tungad diga petuk saok tagamo perbinyo. Ay wama mulu daw siyan aek. Ang gunang marhapo sa tu Jehovah ditiki porsukpe ditiki maul marsilyo leodri. Ito tayo kamang do taminang
Nababalu na sarpati majo berekam. Bayam majo lopa majo yauba sama kanau. Inna na poso ni Tuhani. Ahiro alusna. Holan? Hola sapuhul la may taktuan nami. Sa guri-guri miyak. Ulio kumaon nukoni dahanokku. Nukudahanan non masak mon panganokku mado anakku. Jala duku panganom mate mahamina dua. Bayam mak. Rekod di Tuhani do inna. Janda itu memberi dari kesesakan, dari kekurangannya. Itulah orang-orang yang percaya. Jadi songoni do nak kita hamu akamanami do inanami. Juk do kita. Ditikinak tabain aka program nauli di masa-masa sulit pandemi COVID-19. Boy do tubuh di rohata marang di rohan ya kena deba madok. Buah satu pa babayin do pe program songonon. Ay ada COVID do nuai. Saleleng di portibi hita holan na marubah-ubah do guaris persoalan. Doho aka hamaolon. Saya toktong doang hamaolon. Alai do hatanya deta. Ahiro dia deta ita ya kamang do taminang. Partangi sa do HP. Anggo. Holso. Arsak. Sahit pe. Say manosak do toktong. Iko songgop hamati atu sudi na jolmay. Ay sudiru naman yan ukum. Ala dosay. Taringot tu sahit. Adong kuna jolo eltor. Audak kubereng pinianon, alay berita ni eltori huboto. Gabi do, may na jolo dito ba, mati ala ni bigwatuk. Ay na disentriod do. Adong kolera, adong sakit tipus, adong virus Ebola. Sahat tu ita sonari, di guarima virus corona. Adong mamusay guarasi Omicron. Maragam-ragam doi, margati soring doan noni, anggo aka pandemi. Do akasitaw do di portibi. Alay persoalan na, songon na marhapo sa tujahuba kita, dang boy otapan niya ka pandemi kita, maperbuihon na rin ka. Alani bolorowe ani dong at tubumuna siya kuta, opung urupi jo kami. Alang mabayin usaha niyo pahupup si nomor 2 apalagi ala naong destinasi wisata nuayang lubab bulbulon, boleh na bolak todok tayo so par lubab bulbul. So tung adong alus tamadok na si botohodo pe pandemi nuayangin na to. Bereko kamu matung di masa ni panen ikonaong alasa bulo naik solo marsilol leo. Baru panen dope roy batu jabuni inong nibay, inok tuba nibay, madang inang udah nibay. Inang udah boy duwano kusakaleng ay sojo mabayar utang sa tongay tornaon na doy. Selalu ada alasan menolak untuk tidak berbuah. Tetapi orang yang di dalam Tuhan, dia akan senantiasa berbuah. Atong, saya marhapo sa tujahuba mahita. Asa unak sumurut kita siani, asa marlas ni roha jala mertua kita. Dia mupe kamanami do inanami na mabuat danak sididionon. Tuk takasma azari hamu, aiduan nopa dan sipadat tono muna. Dipangido roha muna, dio danakot tunahina porsiam muna. Alus na? Rohanami lo manang rohamuna na pangidohon. Manang rohani opunga. Yang mo so ni tardidi alang rohani opunga, buah map ica di Jakarta na wamangin na. Di pangido rohamuna dan nahi didio tunahin na porsiam muna. Naso lulus do pera jare makpadita siobe kamu na riahe kami si. Di pangido rohamuna didio dan nahot tunahin na porsiam muna. Halus-halus do sorangnya. Na mangihu anong dorjaji na disi. Naulo do hamu baboday na siya do pagunang-gudak kon di bagasan antar na siyan hatani debatani na. Ini kewajiban kita. Supaya nanti ketika remaja mereka jangan menggugat baptisan yang mereka terima. Karena remaja kita sekarang ini ada yang menggugat baptisan dengan mengatakan, saya kan dibaptis waktu anak-anak saya tidak mengerti. Soal baptisan Allah yang memilih. Karena Tuhan Yesus mengatakan bukan kamu yang memilih aku, akulah yang memilih kamu. Dan soal baptisan harus dipahami mulai daripada sunat, harus berulang-ulang ini saya khotbahkan. Kalau kita membaca di Kejadian 17, saat itulah Abram disunat. Dan inisiatif untuk melakukan sunat adalah dari Allah, bukan dari Abram. Dan di sana ada ketentuan juga dikatakan, setiap anak yang berusia 8 hari harus disunat. Tetapi kemudian harus diajar berulang-ulang dan ingatkan bahwa akulah Allahmu dan kamulah umatku. Apa korelasinya sunat dengan baptisan? Kalau kita membaca di Kolose,
Taulak ko jum se majahon Kolose. Kolose 2 ayat 11 dan 12. Ya tabata idok sonon. Laos di bagasan ibadah dohamu tarsunat. Laos di bagasan ibadah dohamu tarsunat. Dada binahen di tangan laho mananggali pamatang na merdagingon. Binahen ni parsunaton na siya Kristusido. Airap tertanom dohamu doho ibana dina terdidi ihamu. Rap tertanam dohamu doho ibana dina terdidi ihamu. Maka kita simpulkan baptisan adalah sunat yang dilakukan Kristus. Apa artinya? Pertama sekali memutus dosa asali dari Adam. Karena di dalam Adam semua anak ini berdosa. Tetapi di dalam Adam yang kedua, itu sudah dikuburkan bersama Yesus dan dibangkitkan bersama Yesus. Itulah Adam yang kedua. Maka dosa warisan itu telah diputus melalui sunat, melalui baptisan tadi. Nah, mengihut di Leon warna baru. Di Kejadian 17 itu, ketika Abram sudah disunat, maka Allah memberikan nama yang baru. Dia bukan bernama Abram lagi, tetapi bernama Abraham. Alanido di tradisi ni AKBP bulu tardidi songonon boleh bae pertangyangan di jabu mangalak goar nakisya joron itu hattanin naro. Sonari nong maju-maju jolma masih di dunia lain anaknya sudah diberikan anak guarra. Itu kan? Holan gabi-gabi sahala ina ditaropong dokter mah songo dia inatong siucok tori bae guarra si Ronaldo torinna. Itaropong songo dia ina butet ina Desi Ratnasari torinda guarra. Nah ini lebih jelas lagi kalau di gereja Katolik ada nama baptis, ada nama panggilan. Nah itu kita lihat. Nah kemudian dalam peristiwa sunat hanya sekali. Tidak ada sunat ulang. Widu baik kono muna kamang boleh sunat ulang asal merdu saya disunat. Merdu saya sunat, bahaya dia. Demikian juga baptisan, tidak ada baptisan ulang. Baptisan ulang adalah pengingkaran iman atas iman yang pertama. Itu harus kita katakan, menurut teologi dan iman percaya kita dari gereja Lutheran. Alania tibah kepeng muna nung lewat pandemion, bololah hamu tu Jerusalem, unang ulo hamu mandi-mandi di Jordania. Alana dong do biro-biro travel asa tertarik kita baptisan lagi di Jordan River indana sida toema. Unak pola duhut kita. Alain ko mamerengi baru isata isom matu hatai dibaptis naulimai. Tidak ada baptis ulang. Baptis selam atau percik, soal metode tidak ada dikatakan. Memang Tuhan Yesus dibaptis di Jordan dan dia diselamkan. Tetapi dalam peristiwa-peristiwa di dalam kisah para rasul, pada satu hari ada 1.000 orang yang dibaptiskan. Dan tentu itu tidak mungkin semuanya dibaptis selamkan. Baptis percik hanya mengatakan air di sana sebagai simbol penyucian. Gudang dope akan referensi-referensi ayat Alkitab. Nanon iko jahaw takamang do taminang asaw mudalta mengajari danakon. Alay na lobi siyani ikon patudot persitutot tamardebata. Unak ko lang danahita suru marminggu, hape hita dan. Di gereja na hubolus bularok si kola minggu, rodo amatay ditaruh do danahi marminggu. Baru konya dong warung saya disimalay pa imahon. Nung amin ibu amadat danahi mulak. Jay marminggu dah robe marminggu be. Ay nari minggu ihu bereng doang pataru dana kabedang marminggu hamamang. Ido amang alana naik ko bolak baliki nu pinataru dana ay dak sanga bi amang ngaterlabat. Oh ido ate. Pinuji ma debata nung adong dibangun gedung rap masuk ma lama godang do danak sekolah minggu. Ipe rodo bapak nai pataruhon alay dang masuk marminggu tong do pe pay may mahon ilapoi. Buama dohonon di bapak nama do danai marminggu huamangin na hape mana dang marminggu. Alani persitutut ta marminggu. Anggo boy nian ulinaya te ganung ari minggu hamu kamang marjas songonon marulupuluk di batak. Asa unak kolak pandidion dipakai jasi, tapake marminggu sali-sali. Amin. Khusus mau tu akan membuat anak terdidi. Amin. Kan ulihia bulu songonon saya marminggu mahita. Saya ringgas mahita nak tujulo. Atong di pasu-pasu debata manang kadat danai sibur magodang di bagasan Yesus. Kepada inang yang kami kasihi,
Irang situa timbul pardidi almarhum. Kalau hari ini gereja memberikan tanda kasih, mungkin ini hal yang baru di gereja kita, tapi kita mau mengucap syukur kepada Tuhan. Entah 5 tahun atau berapa tahun Amang sudah sama-sama melayani di sini. Ini hanya doa dan ucapan syukur dengan harapan Inang dikuatkan, diteguhkan. Kembali tadi kepada nats bacaan kita, biarlah juga Tuhan yang menyertai Inang, dan Inang juga senantiasa berserah diri. Dan kemudian percaya kepada Tuhan dengan segenap hati tentang masa depan juga, demikian juga masa depan dari Ebenezer di sini. Tuhan pasti akan menyertai. Di sini masih sehat opungnya, ada bapak udahnya, banyak hal yang dipakai Tuhan untuk menyediakan masa depan yang baik. Seluruh jemaat kita ikut mendoakan Inang dan Eben di sini supaya diberkati Tuhan ke depan. Kiranya Inang diteguhkan dan dihiburkan oleh Tuhan. Jadi songoni manang dihita sudina, sialas ni rohatama tapasahat pilihatay, dalat tahamulateo tatu debatado, tangtu keluarga perdidi, ikon gurit doi di rohata, asa sialas ni rohahita, pasahato pilihan na domengkani. Atong di sudi panggulumiton ningulutay, holam marhapo satu jahuba mahita, debatama nama masu-masu, amen martangyang mahita. Mauliati di hoa ali Tuhan nami, buluduku tangyo kami hatam, atong ima bohal nami mangulak kaulaw nami sa minggu tujulwano. Pasu-pasu mahami kanup rapduho akaruas ni huriam. Mangulak kaulaw na marguna sa minggu tujulwano. Pasu-pasu kanup ripe. Pasu-pasu laon. Songoni na nga kausahan namin na maragam. Asa majadi noni tau persaulian di kami. Mauliate ma di pasu-pasu mali Tuhan di keluarga na pinasahatmu danak buru tu keluarga nyaman nami afon damanik inang buru pardidi. Pasu-pasu madat danahi sibur magudang di bagasakko. Ujako kami ruas ni huria naburu marsaur rabduhut kami keluarga nyaman nami Richard Sinurat. Duhut ina nami Dina buru manik rabduhut danak nasideng. Asa gabi pasu-pasu manian amanami o di persauran nami. Nyala pasu-pasu omu huriam. Gabi habauran ni pasu-pasu tu keluarga na baruan. Dia karuas ni huria naborhat pidas yan hurion. Pasu-pasu manasida nang di huria haborhatan na ali Jakuba. Tuhan debata na usobahami di bagasa Jesus. Ubasahat kami masudi na kaprogram pakobasyon nami sa minggu tuzulon. Asa patau hami patupahoni hobar tulomoni roham. Dia karuas ni huriam na marsahit. Tungtopot ali Tuhan nami. Pamalung pahisar holang ala ni gugo ni Tuhan Yesus. Di ruas ni huriam na marlas ni roha ala ni ulang tahun. Hatutubo na sida songoni ulang tahun pernikahan. Tukoma na maperrohay maparbisuhi mamilang ya kari ni ngoluna. Asa di parhaseang katikina li Tuhan. Holang mga raduti akan nadingkan gabi pasu-pasu di parsauran nami. Jahuba na usobahami di bagasa Jesus songoni makanatoras ni danak na mabuan akayanakon na tuharajom. Tungasi maroham Tuhan. Say homa mabuhali na sida pagudang-gudang danahi di bagasan ajar na siya ko. Sa sibur magudang danaki di bagasan harajom. Mauliate madiho ali Tuhan nami. Sudi aka pangiduan nami na sotar pajujur. Tuko manapasiko podok mga leo di kami. Olang alanihan sila tolong ni roham. Di bagasa Kristus Jesus Tuhan siyokop kami. Amin. Tapasahat mapiliatan na dumenggan. Hamulate otta tu pakobasyon na maksitua pardidi na selaw. Tapasahat di bagasar roha mauliate do las ni roha. Hutta puji Tuhan tamarente kita. Jesus, Bapa sana, tolong
ruas ni Tuhata na kinaholongan di bagasa Jesus. Noek sahak mehita tu acara padidion na badia. Tabuka medeta buka di nomor 140 maesa da 2. Oh Jesus, ngai kami tolong sama-sama serupa berdiri Maut penjagaan di mana terasa kasih dan Rimba mo jongjong. Martangiang mahita. Alia manami na di Benua Gijang. Narodo hami tujulum mabuan akadadanakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakom. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluas sugut. Marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atau kamu kadongan nama buat danak sididionon. Tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion nin nama doksisianna. Pudai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni bata ama anak dotol di perbadia. Ajari hamu manasida mangareduti saluhut na hutonahon itu hamu. Jalaingot ma. Saya dong anakku do hamu rasi-rasa ro ajal ni hasianganon. Manangise na porsia duhut nindidi dapotak kanguluan. Alai na so porsia hona uhum sukut. Tangiho kamu maduhut hata na tersurat di surat isi Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisah ngakasisian namai nama buah ni. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Luasamu maka danaki rotuam. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajaon ni debata. Natutudu na hudokotu hamu. Manangi sepe anggo sosongo danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danaki. Dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Ido sahatna. Atong nuaik pe hati dako kamu majulo ha porsia otai. Au porsia rak madok mahamu sada 2 tolu. Porsia. Noaik pe alusi hamu mahata na husukutonon. Na parjulo. Di bangido hamu noaing di dion akadat danahon tubagasan ni nahina porsiamuna. Pagugu hamu tu salai so na nengetian. Di bangido hamu noaing di dion akadat danahon tubagasan ni nahina porsiamuna. Napa duahon. Beha. Naulu do hamu mabudaya nak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata. Napa tuluhon. Naulu do hamu marsuru nasida tu gereja. Dohot tu perguruan ni Huria Protestan.
Asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atau nuaik peta pasahak mana sida tu debata marhite-hite pad di dion na badiay. Udul mahamu na parjolo Roma tujolo. Ola. Ale Mikaela Feodora Kansa Pakpahan. Udidi maho tu bagasan guari bata ama. Do guari anak na Tuhan Yesus Kristus. Do guari todi perbedia. Amin. Tiramoti Tuhan de bata maho di habo mo tuhara jauna olat ni oro saliling-hiling na. Amin. Wanang dobe? Oh. Sedikit. Ya. Mark Fabian Kensi. Ale Mark Fabian Kensi Pakpahan. Udidi maho tu bagasan guardi bata ama. Do guardi anakna Tuhan Yesus Kristus. Do guardi todi perbadia. Amin. Lepas. Diramoti Tuhan de bata maho di habuk mo tuhara jaon na ulat ni oro saliling-liling na. Amin. Ya, silakan. Dia maju aja. Dia aja yang maju naik. Ya, dipegang dari belakang aja. Amang dan Nina. Ya. Ale tuaro desten polado simajuntak. Udidi maho tu bagasan guari di bata ama, do guari anakna Tuhan Yesus Kristus, do guari todi perbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho, di habo mo tuhara jaunda, olat ni oro saliling-liling na. Amin. Silakan. Ya, geser ya. Ditiup mana? Seturu. Ale Darisa Sihotang. Kudidi maho tu bagasan guardi bata ama. Do guardi anakna Tuhan Yesus Kristus. Do guardi todi perbadia. Amin. Peluang. Ya. Diramoti Tuhan de bata maho di habo mo tuhara jauna rori saliling-liling na. Amin. Ya. Silakan. Ya. Tidurin. Ale Davina Sondang Simajuntak. Udidi maho tu bagasan guardi de bata ama. Do guardi anakna Tuhan Yesus Kristus. Do guardi todi perbadia. Amin. Lepas saja. Diramoti Tuhan de bata maho di habo mo tuhara jauna olat ni oro saliling-liling na. Amin. Ya. Ale Yudhistira Alexander Aristeo Meringbing. Udidi maho tu bagasan guardi bata ama, do guardi anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guardi todi perbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho dia habo mo tuhara jaon na olat ni oro saliling-liling na. Amin. Naik kepalanya dikit. Ya, oke, gitunya. Kepalanya yang dipegang. Ale Deborah Gabriela Panjaitan. Udidi maho tu bagasan guardi de bata ama, do guardi anakna Tuhan Yesus Kristus, do guardi todi perbadia. Amin.
Usuri. Ya. Diramoti Tuhan de batamaho di habomo Tuhan rajauna olah ni rosa liling na. Amin. Silakan. Ale Natania Malona Kuena Rumah Horbo. Udidi mahotu bagasan guarni di bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni todi perbadia. Amin. Iramoti Tuhan de bata maho di habomo Tuhan rajauna olah nion rol saliling na. Amin. Silakan. Habis. Martangyang makita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga hupasahat tami akadat dan ako tuho, jala di jako kodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai, asa masuk tuhurian ala Kristen nasida di tanoon, jala gabi paniad di hanguluan na saliling-liling na, asima roham dohot yakanatoras niat dan akon, saya pargugui, jala ajari mana sida manogu dana kotuho, asarap na sida taruli diaka artani harajaumu. Ibagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Kuedi sarasopa pelupita ayat 5. Sahab mahita tua carata ima pasahaton hamelatiota di pakobasion ni amang situatibul nahinan amata situatibul pardidi nahinan meredi hita buku de nomor 15 ayat saja, dan ketika kita menyanyi kami minta kesediaan dari Inang Pardidi boleh didampingi sama Eben, kami persilakan nanti ke depan. Meredi mahita Nostro mahita sudah. Dihita perhalar dihuriata isomahita asta pasahat tada holok tatu keluarga Nyonya Situa TJ Pardidi. Hai maka tahun deh. Buat keluarga teman kami melayani di kita ini Nyonya Situa TJ Pardidi dan anak kami Ebenezer.
kami mewakili seluruh jemaat HKBP Depok 1 melalui Perhalado HKBP Depok 1 mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada keluarga besar PD khususnya Inang Boru Nabi Tupulu, di mana Amang Sintua TJ Pardede almarhum telah teman kami dalam melayani gereja kita. Kami bersyukur dalam usia yang masih muda dan masih aktif. Hari-hari Amang itu sudah menyerahkannya untuk melayani Tuhan. Tetapi Tuhan berkehendak lain, Amang itu telah dipanggil ke sisinya. Jadi atas nama keluarga Parhalado dan seluruh jemaat HKB Depok 1 mengucapkan terima kasih atas segala perbuatan Amang ke huria kita, ke gereja kita selama ini. Sebagai tanda kasih kami dari jemaat HKB Depok 1, kami akan menyerahkan simbolis tali kasih yang telah dikumpulkan gereja kita melalui jemaat HKB Depok 1 dan cenderamata atas kerja bakti TJB di huria kita. Kami berdoa supaya keluarga khususnya Inang dikuatkan dan berkat yang melimpah ke depan untuk membesarkan anak kita Ebenezer. Tuhan memberkati dan kami yakin andalkanlah Tuhan dalam kehidupan sehari-hari kemanapun Inang melangkah. Begitu juga anak kami Eben, kuatlah, kita masih punya Bapa yang di surga, Bapa yang sesungguhnya. Suara yang sangat indah. Persembahkanlah suaramu untuk gereja kita, untuk memuji Tuhan kita. Ya Amang ya. Jadi di sini Inang kami akan menyampaikan simbol tanda kasih dari jemaat kita, dari seluruh jemaat HKB Depok 1. Kiranya diterima dan Tuhan memberkati untuk menjadi kemuliaannya. Pasata Mama. Untuk itu kami berikan dari jemaat Bapak Sinaga untuk ke depan. Udul Mahita Parhalado. Adik kami Mama Eben dan Eben, izinkan juga karena di sini banyak dari ruas kelompok 2 Pertangyangan Philadelphia yang beribadah bersama-sama dengan kita. Izinkan kami Amang Inang mewakili kita semua yang dari kelompok 2. Kalau lihat Inang dan anak kami Eben, kesedihan pasti masih muncul. Saya ingat adik saya Juli yang disebut di gereja ini sebagai Sintua Timbul Pardede. Dari kecil sama-sama dari Depok. Tentunya kedukaan itu masih terus berlangsung. Melalui kesempatan ini atas nama ruas Philadelphia khususnya kelompok 2 dan jemaat HKBP di Depok 1, kami mengucapkan terima kasih untuk Inang, Eben, juga secara khusus Amang Sintua kami Pardede dan Inang Boru Nabi Tupulu karena adik kami Sintua Timbul Pardede yang kami sapa dengan panggilan kecil Juli sudah mulai melayani di gereja kita, khususnya menjadi Sintua kami di kelompok 2 Pertangyangan di HKBP Depok 1 ini. Doa kami selalu dari kelompok 2 dan juga teman-teman Juli, karena adik saya di Naposo Bulung dulu, dari kumpulan alumni kita, Inang, Mama Eben dan juga Eben, diberkati Tuhan selalu, diberikan kekuatan dan kesehatan, dan Eben boleh membuktikan kepada Mama bahwa Mama tidak sendiri, ada Eben, ada Opung. Eben akan sekolah dengan sungguh luar biasa dan berhasil.
Inang juga sebagaimana firman Tuhan hari ini, Yeremia 17 ayat 7, orang yang mengandalkan Tuhan akan diberkati. Tidak hanya diberkati, ada harapan di situ. Itulah doa kami dari Jemaat HKBP Depok 1. Sekali lagi terima kasih, Tuhan memberkati Inang dan Eben. Terima kasih. Baik, terima kasih. Itulah ucapan terima kasih dari semua jemaat dan majelis kita untuk pelayanan Bapak yang kita kasihi, Bapak Situa Timbul almarhum. Dan tanda kasih yang diberikan tadi nanti akan disusul dengan persembahan-persembahan yang sudah kita persembahkan. Dan sekarang kita berikan waktu, siapa tahu Ibu memberikan sepatah dua kata. Dipersilakan berdiri di sini saja menghadap jemaat kita. Silakan Inang dan Eben juga, silakan. Boleh naik lagi Nang, nggak apa-apa. Ya. Halo. Shalom, selamat Shalom. hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Amang Pendeta Resort HKBP Depok 1, Amang Pendeta Sirait, yang terhormat Amang Pendeta Sihombing, yang terhormat Inang Pendeta Zai, dan Amang Pendeta Simamora. Yang terhormat juga Amang dan Inang Parhalado, yang saya kasihi remaja, Naposo, dan seluruh jemaat HKBP Depok 1, khususnya kelompok 2 Philadelphia. Dalam kesempatan yang diberikan ini, di mana hari ini tepat 1 bulan meninggalnya Amang almarhum Sintua TJ Pardede, saya sebagai istri dan anak mengucapkan banyak terima kasih untuk persembahan tali kasih yang sudah diberikan kepada kami, untuk doa-doa, untuk dukungan, bantuan selama almarhum sakit sampai dengan meninggal dan sampai dengan hari ini. Biarlah Tuhan yang membalas segala kebaikan Amang dan Inang semuanya, dan kami mendoakan supaya Tuhan memberkati Amang dan Inang dan juga memberikan kesehatan kepada Amang dan Inang semuanya. Dan kami juga mohon tetap dukung kami dalam doa agar kami bisa kuat, agar kami bisa terus tetap berserah kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Baik, Inang, silakan kembali sama Eben ke tempat duduk. Ima hatani hita sudina ruas do perhalado, sai pirma todini Inang pardidi sondo yanak kota yanakon ni huriata si Eben do sudina keluarga besar ni pardidi. Si firritodi do natapasahati alani ing pirma todini keluarga. Tok tapa ujung ba perminggota tabukai deta bukai de nomor 110 ayat sada. Ripita jongjong. Yesus
pasaha pilihan na tapapungot to debata, martangiang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang. Odo haroroan ni saluhut silelo na ringgan, nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami siyan na nilomitu kami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gebuap na usus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibiyong. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim, asalam hutada kami godang nisilolom itu kami, asalam gergir kami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarm. Say Roma harajaom. Say saut malomon ni roham di banwa tongaw songon na di banwa gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay mo dona una harajao dohota dohon kolihasan wabon ruas ni Tuhatan na hinokop ni Kristus mula mahamu di bagasad dame. Jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutodim. Amen. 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 Ruas ni Tuhatan na hinaholongan di bagasa Kristus sudah perhalado ni HKBP Depok Sada. Secara khusus namar hubas di parminggota pukul 10, pasahato tuhamuna sudena, mauliate di parsaurata, selamat mangulak kaulau nadengkan sa minggu tuzulon. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas Madita.